Nimbag nagsapay kami na dumdumnit dito 104.7 FM Radyo Sagada. Oras na po para kadagiti damdamag nakalap iti napalabas alawas sa itanga aldaw iti Sabado may kasyam nga aldaw iti bulan ti Mayo 2026. Itinigwan na kumapkablaw kan mga ipadanon kadagiti damdamag nakalap. Ngarud para kadagiti paulo dagiti damdamag. Sagada LGU nakipaset iti upat aldaw nga panagsanay para iti digitalization ti serbisyo. Regular nga oras ti panagtrabaho insubli ti LGU Sagada. Amnesty International nagpakdaar iti kumarkaro a krisis iti karbengan tao ken militarisasyon iti Luzon. Nagduduma a grupo sa Jaya Syudad ti Baguio mangisaksakad iti 1,200 pesos sa national wage hike. Iti nakaisil po at damag, energy emergency iti Cordillera, na igiddan iti petisyon para iti wage increase dagiti mangmangged. Panagwaswas iti sakit at TB saan akaya laeng iti sektor ti salunat. Dole car mangirwari iti 100 million para kadagiti mannalon ken driver iti sidong ti programa nga uplift. Nasuruk na maribo nga jeepney drivers iti Cordillera, inmawat iti ayuda ita nga lawas. Libre nga konsultasyon para iti mental health ken alcohol disorder ipaay iti rehab center ditoy Montañosa. Montañosa ken World Vision naputput amang laban iti child labor. Tonelada anat nateng inwaras ti Mountain Province PLGU kadagiti biktima ti El Nino iti probinsya. Nasuruk sa nga gasot nga PUV drivers iti probinsya, inmawat iti cash assistance manipod iti DSWD. Niya car nang ilatang iti pamayan tapno malapadan ti pangta ti El Nino kadagiti taltalon. Governor Elias Bulot Jr. number 1 iti survey dagiti gobernador iti Cordillera. Jolenda Lumasi napili kas 2026 Regional Fisherfolk Director ti Cordillera. Mountain Province kakaisuna a probinsya ti Cordillera nga umawat iti Excellence Award manipod iti Falga. Pito asinga-singa pangkabyagan sa Jainatonin may sagsagana kagiddan ti panakiberipikar iti Abaca Processing Site. Dagiti paulo dagiti damag nakalapita alawas sa ngaru dagiti detalye dagiti damdamag. Sagada LGU nakipaset iti upat aldaw nga panagsanay para iti digitalization ti serbisyo. Kalkalpas ti nakipaset dagiti kameng ti lokal panaggobyerno ti Sagada para iti upat nga aldaw nga LGU admin training ken system setup anang rugi idi Mayo 4 ken nagpatengga idi Mayo 7. Tinasawa panagsanay ket idadauluan ti Department of Information and Communications Technology wenno DICT iti panakitinulong ti pakikipagtulungan ng Department of Interior and Local Government. Panggap daytoy apapigsaan ti digital governance iti daytoy a munisipyo babaen iti panagbukal iti LGU team abuklen dagiti kameng manipod iti business permit and licensing office, treasury, civil registrar, ken IT personnel. Dito'y LGU system ket maysa napagmaysa nga digital platform ang nadisenyo tapno maaramid ang naparpartak ken nalaklaka dagiti transaksyon iti sidong ti eGov PH Super App. Nayon iti teorya itiin mo na nga aldaw ti training ket naiaramid dagiti hands-on simulation kadagiti partisipante tapno direkta ang mapadasan da ti panangusar iti baro a sistema. Daytoy a proyekto ket paset ti estratehiya ti gobyerno para iti digitalization tapno suportaran ti ease of doing business wenno Republic Act 11032. Babaen daytoy ket mapagbalin a posible ti online application ken dagiti business permit, community tax certificates wenno sedula ken balang barangay clearances ditoy Sagada.
Iti sabali paya damag lokal, regular nga oras ti panagtrabaho insubli ti LGU Sagada. Nagdesisyon ti lokal na gobyerno ti Sagada nga ibabawi ti compressed work schedule ken dagos nga insubli iti regular nga oras ti opisina iti bilog ti Executive Order 59-2026. Sigun iti LGU, kalpasan ti panag-adal ken ebalwasyon iti sidong ti MC 114 series of 2026, rimwar nga awan ti nakita, adakkel nga bawas iti konsumo, ti enerhiya iti likudan ti napabasit nga aldaw ti panagtrabaho. Sigun iti LGU Sagada, mas nga agbalin nga epektibo ken nalaklaka ang mapagserbihan ti publiko no suruton ti dati a regular nga schedule. Daytoy ti parte ti agtultuloy a panang ikat ti munisipalidad a balansihen ti panagtipid iti kuryente ken panang ipaay iti napartak ken dekalidad a serbisyo iti tumunggal individual. Iti sabali paya damag dito'y amyanan a Luzon. Amnesty International nagpakdaar iti kumarkaro a krisis iti karbengan tao ken militarisasyon iti Luzon. Nagpakdaar ti Amnesty International Philippines iti kumarkaro nga sitwasyon ti karbengan tao iti Luzon gapu iti nagsangsanga nga krisis ti ekonomiya, klima ken militarisasyon. Iti naiuswat nga State of the World's Human Rights Report sa Siyudad ti Baguio, inurakurak ni Senior Director Ritz Lee Santos III dagiti kaso ti panagbomba manipod iti tangatang kadagiti katutubo a komunidad sa Occidental Mindoro ken probinsyan ti Kalinga. Nayon pa iti tultuloy pa ng atake iti kinawaya-waya ti panag-ibingay iti impormasyon ken panagtrabaho. Sigun iti grupo, dagiti operasyon a kontra insurhensya ket agres resulta iti panagbakwit dagiti sibilyan ken ipupusay dagiti inosente. Kagidan daytoy ket inreklamo ti Cordillera Human Rights Alliance ti kasla pattern apan ang idasart iti kaso nga terorismo kontra kadagiti leader amang mangged ken aktivista tapno lipiten isuda. Inpanawagan manen dagiti human rights groups pati ti United Nations Special Rapporteur awaswasen ti NTF-ELCAC a maitudtudin nga instrumento para iti repression ken red tagging iti pagilyan. Tungtungan iti mangmangged nagduduma a grupo sa Siyudad ti Baguio mangisaksakad iti 1,200 national wage hike. Nagurnong dagiti driver, tindera, manursuro ken sektor ti simbahan iti Baguio City tapno makalampag ti gobyerno iti Mayo 1 nga aldaw ti Panggadan, Labor Day. In paganetget ti kilusang Mayo 1 wenno KMU Cordillera nga insulto ti madama nga 505 pesos nga minimum wage iti rehiyon kumpara iti kinapartak ti panagnina ti presyo ti kuryente, krudo ken taraon. Isaksakad ti grupo ti 1,200 nga nationwide daily wage asigun iti Ibon Foundation ket isu ti makaanay a pateg tapno agbiag nga adaan dignidad ti maysa a pamilya nga aglaon iti 5 a miyembro. In panawagan metlang ti Alliance of Concerned Teachers wenno Act Cordillera ti 50,000 entry-level salary para kadagiti manursuro ken 36,000 pesos para kadagiti ordinaryo nga empleyado ti gobyerno. Sigun iti grupo, saan nga umanay ti 5 a piso, gaputa daytoy ket pang-budget laeng iti maidasar iti lamisaan. Binabalaw pa dagiti rallyista, dagiti inawagan da nga band-aid solutions ti gobyerno. Nayo na panawagan dati panang isuspindi iti excise tax iti lana ken panang isardeng iti transport modernization program amang parparigat kadagiti driver. Iti nakaisilpo a damag
Energy emergency iti Cordillera na igiddan iti petisyon para iti wage increase dagiti mangmangged. Gapu iti nakaro a krisis iti enerhiya ken panangina iti presyo ti krudo, formal nga inkalampag ti nagsasabali a sektor iti Department of Labor and Employment wenno Dole Cordillera ti wage adjustment. Inkumpirma ni Dole Car Regional Director Imelda Romanillos ang naawat dati position paper manipod iti kilusang Mayo 1 ken ti resolusyon manipod iti sanggunyang panglungsod ti Baguio amangkidkid daw iti aumento iti sweldo. Dagitoy dokumento ti agserbi a kangurunaan nga agenda iti sumaruno at taripnong ti Regional Tripartite Wages and Productivity Board wenno RTWPB. May palagip nga maudya na ipatungpal tinayo na sweldo iti rehiyon idilaeng Disyembre 2025 no sa dinno ket naisimpa daytoy 505 pesos nga minimum wage. Ngem ita ket makitkita asaan nga umanay iti tenga ti energy emergency. Iti tungtungan ti salunat panangwaswas iti sakit at TB saan akaya laeng ti sektor ti salunat. Inyunay-unay ti Department of Health Cordillera wenno DOH CAR at panangwaswas iti sakit nga tuberculosis wenno TB ket mangsapol ti panakimaymay sa ti amin a sektor ken saan laeng adagiti medical professionals. Itinaangay nga National TB Program Regional Coordinating Committee meeting inbaga ni Dr. Shelly Aral ang napateg ti pakinayon ti naduma-duma nga ahensya ken ti publiko gaputa ti salunat ket nakadependar met laeng iti pakasaritaan ti edukasyon, pangkabyagan ken aglawlaw. Basari ti datos ti DOH dinmanon ti nasurok 5,000 ken 8 nga gasot ti kaso ti TB iti rehiyon idi 2025 no sa dinno ti syudad ti Baguio, probinsyan ti Abra, ken probinsyan ti Kalinga tinang ilista iti kangatuan a bilang. Iti sidong ti Philippine Acceleration Action Plan for TB, target ti gobyerno awaswasen ti pangta ti TB kas may nga public health concern iti pagilyan a sakbay ti tawen 2035. Sigun iti DOH, babaen iti multisectoral approach, mas maadresan ti aspeto a medikal ken ti pagtataudan ti sakit para iti gandat nga TB-free Cordillera. Dole Car mangiluwar iti 100 million para kadagiti mananalon ken driver iti sidong ti programa nga uplift. Isagsaganaan ti Department of Labor and Employment Cordillera wenno Dole Car ti tulong pinansyal para kadagiti sektor nga apektado iti krisis ditoy rehiyon babaen iti programa nga uplift wenno daytoy Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport. Inkumpirma ni Regional Director Imelda Romanillos amang rugita tanga Mayo 2026 ket maipatungpal ti programa nga tupad para itinasurok 4,000 a mannalon ken driver dagiti para publiko a luglugan. Babaen tinasao a programa dagiti kwalipikado a mannalon ket umawat iti sahod nga 505 pesos kada aldaw iti lasod iti 15 nga aldaw bayat ti panagtrabaho da iti bukod da nga taltalon. Laksit pa ditoy iti insurance ken personal protective equipment. Para met dagiti driver iti sidong titupad tuloy pasada, tinasao a daily wage ket ti uneg ti 15 ingana iti 30 nga aldaw kas nayon iti birokda iti panagpasada. Sigun iti Dole, kagudwa daytoy 100 million pesos nga pondo ket mailatang iti probinsyan ti Benguet. Idinto tati nabatbati a pateg ket paggagudwaan ti dumapay a probinsya iti Cordillera. So,
50 million pesos mapan iti probinsyan ti Benguet, daytoy 50 million pesos nga nabati paggadwaan ti probinsyan ti Kalinga, Mountain Province, Apayao, Northern Benguet, ken Ifugao. Iti konektado a damag, nasuruk 6,000 nga jeepney drivers iti Cordillera, umawat iti ayuda, ita alawas. Nakasagana ti Department of Social Welfare and Development, wano daytoy DSWD CAR, iti panang ipaay iti cash relief assistance para kadagiti driver ti public utility jeepneys iti entero nga Cordillera, mangrugi tata alawas. Sigun kani DSWD CAR OIC Regional Director Enrique Gascon Jr., dumanon iti 6,000 gasot kan 70 nga PUJ drivers ti maipaayan iti tig 5,000 a piso iti sidong ti programa nga AIX. Panggep napailaeng a medyo palag-anen ti epekto ti agsasaruno nga price increase iti produkto nga petrolyo gapu iti tensyon sa dry Middle East. Marugyan ti payout itang lawas idi Lunes iti Mayo 4 iti Baguio Convention and Cultural Center para kadagiti driver ti Baguio City. Sarunuan dagiti probinsya ti Benguet ken Ifugao. Napasamak idi Mayo 5 ken idi Mayo 7. Narugyan iti probinsyan ti Kalinga, Mountain Province ken Abra. Palagip ni Gascon kadagiti benepisyaryo, masapol a personal amapan kadagiti nailasinan nga venue bitbit dagiti original nga photocopy ti valid driver's license da. Tungtungan pa lang iti sa lunat, libre nga konsultasyon para iti mental health ken alcohol disorder, ipaay ti rehab center ditoy Montañosa. Inlukaton ti Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center wenno DATRC Mountain Province dagiti libre nga serbisyo medikal para iti mental health ken alcohol use disorder. Nangrugi di aldaw iti Mayo 8 ti pasilidad ang mabirukan sa Jay Abatan Bauco ket mangipaay iti libre nga psychiatric consultation tunggal Biyernes kas panang asikaso iti umadado a kaso iti mental health concerns ti probinsya. Sigun kani Administrative Officer Randy Samonte, akam daytoy nga isigurado adag iti sumapol iti tulong ket saanen akasapulan nga umadayupay tapno makaaramat iti usto nga interbensyon agas ken suporta. Mainayon iti psychiatric consultations, nakalukat metlang ti center iti Lunes, ingana iti Biyernes, para kadagiti mangkayat nga agpakonsulta, mainayig iti alcohol use disorder, wenno sobra apan nag-inom ti arak. Dagiti pasyente a sumapol iti nakarong atensyon, ket mabalin nga ma-enroll iti maysa nga 6 ingana iti 12-month rehabilitation program iti sidong ti panagmanihar dagiti eksperto. Montañoso ken World Vision naputput amang laban iti child labor. Agsagsagana ti gobyerno probinsyal ti Montañosa para iti dandani panagselebrar iti World Day Against Child Labor intun Hunyo. Iti panagbisita dagiti panakabagi ti Lingap Pangkabataan Incorporated wenno LPI ken World Vision ken ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. iti napalabas sa Mayo 5 ket napagtungtungan ti panagtibker kadagiti programa para iti proteksyon dagiti ubing. Nayon dito iti kampanya tapno mawaswas ti panaggundaway a panagtrabaho kadagiti menor de edad ti probinsya. Kanayunan kadagiti nakasimpang aktibidad ket tinalawang advocacy campaigns, information dissemination, ken panakitinulong kadagiti stakeholders tapno manayunan ti kaamuan ti publiko mainayig iti karbengan dagiti kabataan. Inkarimot ni Governor Lacuasan
ti sibubukol a suporta. Iti nasao nga inisyatibo tapno maisigurado ang natalged kan protektado ti masakbayan dagiti ubing iti Mountain Province. Ito ilat na Mountain Province, tonelada anat nateng inwaras ti Mountain Province PLGU kadagiti biktima ti El Nino iti probinsya. Personal nga intulod ti gobyerno provincial ti Montañosa ti mapan a 8 a tonelada ti sariwa anat nateng iti munisipyon ti Paracelis kas tulong kadagiti residente ken mannalon a nakaro nga agap apektar iti madama nga El Nino. Iti sidong ti inisyatibo ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. direkta aginatang ti probinsya dagiti nateng manipod kadagiti mannalon ti kadadanan tadyan tapno agserbi nga marketing support iti tenga ti national crisis. Tinasauwa tignay ket mangted iti food relief bayat ang matultulungan dagiti vegetable farmers ang makabangon iti nakaro at tikag. Malaksid iti Paracelis nang ipatulod met lang ti provincial government iti nayon at 3 nga tonelada tinateng kadagiti barangay ti Butwagan ken Saklit sa Jaya Sadanga idi Mayo 5. Sigun ken Executive Assistant Winston Calde, ti pakabuklan na 10 ken 2 tonelada tinateng aginatang ti PLGU ket paset ti estratehiya tapno lumaglagan ti epekto ti nangina a presyo ti lana ken tagilako. Saan metlang ang nalipatan ti sektor ti edukasyon no sa dinno ket naipaayan ti Mountain Province State University daytoy MPSU iti 300 kilos ti repolyo ken wombok para kadagiti estudyante ken manursuro. Parang ituloy kadagiti damag, nasurok asang agasot nga PUV drivers iti probinsya in mawatan iti cash assistance manipod iti DSWD. Nasurok sang agasot nga drivers ti van ken jeepney iti probinsya paylaeng ti Mountain Province ti inmawat iti sag 5,000 a cash assistance idi Mayo 7. Iti nasao at tulong pinansyal ket paset iti assistance to individuals in crisis situations wenno AICS program ti Department of Social Welfare and Development. Iti kabuklan a bilang ket sangagasot 10 ken 4 nga driver manipod iti Baoko, Bontoc, Besao, Sabangan, Sadanga, Sagada ken Tadyan kinaipaayan iti tulong sa Jai Multipurpose Hall ijay Bontoc. Nairamid met lang ti agidgidan nga payout activities iti munisipyo ti Barlig ken Paracelis para iti dumapay nga benepisyaryo. Sigun iti DSWD, daytoy ti umuna nga batch ti tulong para kadagiti PUV drivers iti probinsya. Nabalakadan dagiti daduma a driver amang kayat nga ag-apply ang makikoordinar iti opisina ti DSWD SWAD Mountain Province para iti nayon nga detalye. Niyakar nang ilatang iti pamayaan tapno malabanan ti pangta ti El Nino kadagiti taltalon. Nakasagana ti National Irrigation Administration wenno Niak Cordillera para iti posible nakaro nga epekto ti El Nino kalpasan ang mai-record ti panagbaba ti level ti Danum kadagiti karayan ti Abra, Apayao ken Kalinga. Sigun kaniniya Car Regional Manager Ronilio Cervantes, nairut ti panang ipatungpal da iti scheduling ken rotation iti distribution ti Danum iti dandani 3,000 nga hektarya ti daga ang maitudtuding nga vulnerable areas. Pasut metlang ti aksyon ti ahensya, ti tuloy-tuloy pa ng linis wenno desilting kadagiti kanal ti irigasyon usar dagiti baro aramit manipod iti gobyerno nasyonal. Malaksid iti rotation, plano metlang ti Niyakar gumatang iti nayon nga water pump maipabulod kadagiti luglugar saan nga madanon dagiti regular padanom. May palagi pa ng irwari ti El Nino alert ti pag-asa idi bulan ti Abril.
May bagbaga nga 79% ti tsansa ang mapadasan ti tikag itinagbaetan ti Hunyo ingga na iti Agosto ita nga tawen. Sigun kadagiti eksperto, posible bumayag ti nasao nga phenomenon ingga na iti sumaruno at tawen 2027. Sabali pa damag ijay mga tapayaw, Governor Elias Bulot Jr. number 1 iti survey dagiti gobernador iti Cordillera. Pinanaknakan manen ti apayaw Governor at Regional Development Council Chairperson Elias C. Bulot Jr. ti epektibo apanang ipangulo na kalpasan na mapili akas sa top performing governor iti entero nga Cordillera Administrative Region. Basar iti resulta ti January 2025 Social Pulse Philippine Survey, nagunod ti nasao nga gobernador ti kangatuan nga 94.2% approval rating manipod iti 2,000 nga respondents iti region. Inpapigsa ti nasao pa nag-adal ti laing na iti serbisyo publiko, implementasyon dagiti proyekto ken napartak apan ang address iti pangkasapulan dagiti kakailyan na. Ti baligi ni Governor Bulot ket bagas tinalawa nga socio-economic programs ang nakapokus iti edukasyon, agrikultura, infrastruktura ken panangtaripato iti aglawlaw. Saan na daytoy iti umuna agundaway ang numero 1 tinasao a gobernador iti survey. Gaputay iti maudya paset iti 2024 ket naala na ti 93.9% performance rating manipod iti Hypothesis Philippines. Iti sidong ti liderato na ket opisyal ang na-reclassify ti apayaw manipod iti 3rd class paturong iti 2nd class province. Ni Governor Bonifacio Lacuasan met tinang nagrangko akas 2nd top performing governor iti Cordillera ken maikatalo ni Governor James Eduba iti probinsyan ti Kalinga. Ti sabali pa damag Jolenda Lumasi napili akas sa 2026 Regional Fisherfolk Director ti Cordillera. May saang mangalap manipo DJ Bar League dito'y Mountain Province. Ti formal nagtugaw akas 2026 Regional Fisherfolk Director wenno RFD ti Cordillera. Ti panaglukat ti Farmers and Fisherfolks Month itang Mayo, nagsapata ni Jolenda Fumanog Lumasi kas maikapito a babae nga RFD iti sidong ti mangingisdang Director Program ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Panggap ti programa nga ikan iti boses dagiti mangalap babaen iti direkta apan nakinayon iti idaulo ken panagbuangay iti polisiya ti lasod ti makabulan. Manipod iti panagbalin ang mannalon iti pagay, inspirasyon ni Lumasi kadagiti kakailyan, kalpasan nga i-convert na ti talon para iti produksyon ti tilapia iti 2018. Target ni Lumasi a papigsaan ti lokal a grupo ken alukuyen ti adupay a babae nga sumrek iti sektor ti panagkalap. Tugtungan latay iti panakabigbig, Mountain Province. Kakaisuna a probinsya iti Cordillera nga umawat iti Excellence Award manipod iti Palga. Nakagunot manen ti pamadayaw ti Mountain Province kalpasan ang mapili akas kakaisuna a provincial government iti entero nga Cordillera Administrative Region ang maipaayan iti prestigyoso nga Excellence Award manipod iti Philippine Association of Local Government Accountants wenno Palga itang Mayo 2026. Daytoy ti maikaupat a gundaway ang nagunod ti Provincial Accounting Office ti nasao a pamigbig. May salaeng ti Mountain Province iti talo a probinsya iti amyanan a Luzon a napadayawan kadwana ti probinsyan ti Quirino ken Ilocos Norte. Malaksid iti province category,
Dinominarbot lang ti Montañosa ti municipal level iti region no sa dinno ket siyam manipod iti sangapulo a munisipalidad a nabigbig iti Cordillera ket manipod iti nasao nga probinsya. Maibilang ditoy ti munisipyo ti Bauco, Besao, Bontoc, Paracelis, Natonin, Sabangan, Sadanga, Sagada, ken Tadjan. May isa nga pulo iti munisipyo ti Aguinaldo, Sadyay, Ifugao. Pito asing-asing a pangkabyagan sa Jay Natonin may sagsagana. Kagiddan ti panakaberipikar ti Abaca Processing Site. Pinmasidong iti nairut a panagsagana ken panagpasayaat dagiti livelihood proposal ti pito nga individual a benepisyaryo iti munisipalidad ti Natonin ditoy Mountain Province iti tulong ti Department of Labor and Employment. Babaen daytoy iti technical at tarabay da Labor and Employment Officer Mylene Palalio ken Specialist Edna Bangaan. Naisigurado adagiti proyekto ket saan laeng nga pasok iti standards iti ahensya no di ket nakasagana met lang a makisabay iti pangkasapulan ti merkado. Naigiddan ditoy ti panakaisayang katmet lang iti site validation para iti maysa a grupo a nakapokus iti panang iproseso ti Abaca tapno makita ti kinasagana ken kinasustenable ti negosyo da. Tinasaong aktibidad ket naibaligi na ipatungpal iti panakitinulong ti Public Employment Services Office wenno Peso Natonin iti sidong ti panang idaulo ni Miss Edeline Talastas. Garo dagiti adamdamag a nakalap iti napalabas alawas iti Saturday Morning News Review. Garo dagiti public service announcements. May papakamo apo nga DJ brownout. Kumaidikal man ket na i-reschedule para iti Mayo 14. May 14 agsipud iti oras ti alas 7 iti agsapa ingana iti alas 12 iti pinangan. So 7 a.m. ingana iti 12 noon. Ito po apo maiaw-awis. Manipod iti ganduyan team massage daytoy 499 peso per hour massage itang Mayo in celebration of Labor Day. So kadagiti akin kayat apo nga mapan agpamasahe dita ganduyan team massage. Mapanyo birukan isuda sa Jay Travelers Building, second floor, Macbas Dagdag ditoy munisipyon ti Sagada. Ket mabalin met lang apo nga kontaken isuda itoy number da nga 0963-181-6542. Manen para ditoy ganduyan team massage 499 peso per hour itanga bulan laeng ti Mayo. Kontaken isuda iti 0963-181-6542 wenno mapan ijaya Travelers Building, second floor, Macbas Dagdag, Sagada. Yan, maganda ito. Kailan kaya kami pamasahimat? Kasamot apo nga iti Municipal Sports Clinic ti Sagada ket maangay no Mayo 14 ingana 23. At dati 8 open isuna para iti 80 high school students, 20 coaches. Ket this is in partnership between the MLGU Sagada and Department of Education para iti sports nga sepak takraw, volleyball, ken table tennis. Mabalin apo nga kontaken met lang isuda no interesado kayo. So ayun, 80 high school students ken 20 coaches. Contact 0955-934-0531. Manen para iti Municipal Sports Clinic ti Sagada kontaken ti number nga 0955-934-0531.
Kastamat apo nga in response sa jay post ti Radyo Sagada nga kamatis nga abandonan kadagiti Gargarden dito Southern Sagada ket nagrespond di Salt and Pepper Agricultural Learning Center kastamet dagiti kameng iti Green Economist Grupo and Mr. Steve Rogers nga naisayang kat iti training kasilpo iti tomato sauce production ken tomato paste production. Ngarud tapno ituloy da daytoy nga panang iproseso da gatgatangan da apo handa lang nga apan alalaon jay kamatis manipod kadagiti garden no di ket adati basit latang nga gatad nga isubli da kadagiti gardeneron ti kamatis. So gatangan da ti kamatis ken i-process da dagitoy. Tatan agkasapulan da apo kadagiti garapon no ket dumawdawat da garud ti tulong no adda dagiti garapon kadagiti babalayo nga hanyo nga us-usaron karkaro dagiti medyo dadakkel nga size ket ipantayo daytoy sadyay Salt and Pepper restaurant wenno ditoy Radyo Sagada. Ano santay apo ta medyo ugasan tayo met hanga DJ nakarugrugit nga ipantayo kadagiti collection centers. Ditoy ket may samanen a pamuspusan nga panagtulong kadagiti gardeners tayo iti kamatis. So may samanen nga ekspresyon iti binadang nga may nga naidumaan iti indigenous peoples iti Cordillera ti kanayon nga panagtinulong iso nga napaspaspas tayo nga makabangon no adaman ti didigra isumet lang ti gapu no apay nga dagiti krisis ket medyo mapalag-an. Dagita apo ti public service announcements daytoy ni Gwen Gaungan nga nang ipadanon kadagiti damdamag na imbag nga bigat kada tayo amin. Ti oras tayo ket 7:41. Ket siguro matawang pala tinakaila diti kastoy nga oras ta baka awanan ti madanunan nyo dita market numala daw kayo pailaeng. Kadagiti drivers keep safe iti amin sapay kumaket si kakaradkad ken awan dagiti rikrik na entayo ita nga agsapa. Stay with us 104.7 FM Radyo Sagada Antabayanan. Iti oras ti alas 8 alas 9 ti programa manipod iti Baptist Church. And 12 o'clock of course our news and 1 o'clock apo ti Namnama.